Hello, magipagkanta kayo, Gloria. Hello, Father. Gloria iti Diyos, ikalatwag, ket dito'y dagakapya, kadagit ito tao na imbang, di panagnaklagenda. Ibunan na daka, itanok daka, pagrugbaban daka, kay daya, wenda ka, agyaman kang kenta, kapuitin, naindaklan, adayag mo, Gloria iti Diyos, di kalatwag. Apo Diyos, nailangitan na ari, Diyos Ama, Ama nakabali namin, ket sika, Apo ni Jesucristo, bubugtong nga nagti Diyos ka Apo, Cordero ti Diyos, kenalat ti Ama, Gloria iti Diyos, di kalatwan, sika amang itlog, kadagit di basbaso ilubog, taas siya nakakit, sika amang ikat, kadagit di basbaso ilubog, awaten tanda ito sika sikutugaw, iti makanawan ti Ama, taasya na kami, Gloria iti Diyos, di kalatwag, yan tayo siksika o Apo, Jesucristo ti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kalatwag, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Pasensya, Father. Thank you. Nangato eh. Naganyo.